lagi sebentar akan dipersembahkan adalah maskotnya SMA Negeri 1 Kediri. Yening raosang ring bahasa Bali kebaos Pradiptaning Bakta. Pradiptaning Bakta puniki maartos sunar sanimijil saking sang meraga bakta pinakecihna rasa suleng saha sumeken nunas ajah ring ide sang hyang Aji Saraswati. Seantukan kawruhan punika pinake bekel anggen nitenin kahuripane puniki mulati kewagedan kewisesan saha kediaknikan. Maka sami punika rares ke angge sarana ngemargiang dharma agama lan dharma negara. Sesolahan puniki sanadados penata tari inggih punika Bapak Iputu Peri Prayatna SSN. Penata tabuh Bapak Kela. Majang ring Pragina tari saha Pragina tabuh galah katur. Durus saksian.